Li no thaum yus xav txog phab ej thiab naj ej ua ke hauv ib zaj dab neeg, nws nyuaj piag kawg nkaus tau, tsis yog yus ib leeg ua tau yus ib leeg. Tsuas muaj ntau yam yog ntsiab lus muab rau. Nyob ntawm kuv, kuv yuav piav hais tias leej twg es paub hauv ntiaj teb no nws yeej muaj kev phem kev zoo, tab sis yog kom kov ib zaj dab neeg zoo, tus phab ej thiab tus naj ej, luag tej lwm tus yeej xaiv thiab muab rau hais tias nws yeej yog ib tug neeg txawj ua txuj thiab nws ua txuj, thiab tej yam nws ua rau luag tej lwm tus yeej ntseeg txaus hais tias tus ntawd yog phab ej los yog tus ntawd yog naj ej lawm. Ntawm kuv pom, tsis yog hais tias yuav coj mus rau ua dab tsi, tab sis ntawm kuv qhov focus no tsis xav muaj sab nraud hais tias yuav mus ua movie saib yog thaum twg. Kuv xav mas yeej yog hais tias ua tej yam zoo li tej nruab ntej, tab sis raws li ib zaj dab neeg yuav nij tib neeg ntau, luag tej lwm tus yeej xav pom hais tias tus phab ej thiab tus naj ej yog tus yeej, thiab ntawm lawv ob leeg lawv ua neej. Tab sis yog kom haib mus rau qhov yuav muaj teeb meem rau lawv lub neej, lawv yuav sib xub li cas los qhov no yog nyob ntawm tus neeg piav seb nws piav puas raug. Yog koj piav dab tsi es nws tsis muaj nuj nqis dab tsi, ces tej zaum tus neeg saib nws yuav nkag siab yuam kev. Qhov no kuv muaj saib tias yog kom ib tug neeg pom hais tias nws tsis yog vim nws mus sib xub los tso dag xwb, tab sis koj yeej muab rub siab tshaj no kom ib tug neeg nkag siab, yog ib tug neeg saib no nws pom hais tias qhov kev kawm ntawd nws yog dab tsi. Ntawm kuv ua neej nyob kuv yeej tsis paub tias yog vim li cas los tib neeg saib thiab coj mus rau hauv lawv lub neej kom muaj ntau yam siv tsis yog mus rau ib qho. Ntawm ib tug neeg thaum nws lub neej nws muaj teeb meem los nws yeej yuav sib xub, tab sis yog kom ua kom haib tshaj ntawd, kuv xav tias yuav muaj zoo ib yam li los ib ob peb plaub tsib los puas tsawg. Qhov no yuav tsum npaj tos, npaj tos koj tos no yog hais tias yog thaum muaj saib lawm tej yam tshwm sim los haib, tej yam li zoo li nkhaus los yog yeej yog rau tus yeeb ncuab ua xwb, tsis yog tus phab ej los yog tus naj ej. Ces yog kom nws npaj ntawm nws tus kheej nws mus sib xub no, thaum mus raug qhov es luag tej hais tias yog teeb meem loj lawm, qhov no tus phab ej thiab tus naj ej yus tuav rawv khov es tsis txhob pub luag tej paub pom hais tias nws yuav yog dab tsi. Qhov no muab zais cia, tab sis ntawm kuv, kuv piav li no los luag tej lwm tus lawv yeej muaj lawv tswv yim, tsis yog kuv ib leeg xwb. Tab sis kuv yeej pom li no, ntawm ib ob tug yus muaj piav thiab yus muaj saib ua ke rau ib tug neeg xwb, nws yeej yuav piav tsis raug, tab sis rau luag tej lwm tus yuav ntse dua los tau lub muag pom zoo dua, nws yeej piav raug tshaj. Tsis yog xaus li ntawd xwb tab sis ntawm kuv tus kheej pom ces nws zoo li ntawd. Tsis yog tias yog ib zaj dab neeg yus nyob tsis muaj qab hau dab tsi, tab sis ib tug neeg saib thiab nws nyob tau thiab ua neej tau, ntxiv mus hauv nws lub neej los nws yeej tseem ua tau neeg nyob. Tsis yog muaj tej yam phem saib, yog tsis yog lam saib hais tias yog haib thiab yus laj nyob los yus yeej txawj ua dab tsi nrog ib zaj dab neeg yus yuav nco qab tej yam kev zoo ntawm yus tus kheej los yus paub ua kom lub zeeg muag no nws mus tiag twj ywm.